rooj rau ib tsoom phooj ywg na. Xws li ntawm no yog Tub Thoj Movie. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo kawg nkaus na. Kuv yuav coj ib tug kwv uas hu ua Mas Naj no mus nqa ib tug phim thoj, rau qhov tias nws tus YouTube nws kuj tab ntau, ob peb hlis no yus kuj phaj lawm thiab na. Ces kuj yog kuv kuj pab pab nws kho teeb los ces phaj lawm thiab no ces yuav coj nej peb sawv daws mus nqa tus phim thoj los rau uas ntawm no rau peb sawv daws tau saib hais tias phim thoj uas nqa tau tshiab los yog zoo li cas thiab. Uas cov tsis tau pom no los nej los saib daim video no los nej ho saib seb puas yuav tias nab xom cai ua yog. Thiab kuv ho faj peb lo lus rau peb ib tsoom uas ua YouTube, es cov kuv tau pab pab yav tag los los yeej vim yog kuv xav tias kom kuv muaj phooj muaj ywg coob xwb na. Thiab txawm tias kuv pab nej los kuv yeej tsis yuav dab tsi li na. Qhov no yog ib qho uas hais tias kuv pab es kom muaj phooj muaj ywg coob, thiab yav tom ntej mus tej zaum kuv xav tias nej kuj yuav txhawb nqa kuv thiab, es kuv thiaj li yuav mus tau lawm ib qeb kom siab zog qhov no. Es kuv xav li ntawd mas kuv thiaj li pab cov phooj ywg tau coob coob leej txog ntawm kev ua YouTube mus rau feem no lawm. Ces hnub no xws li nej tos mus saib na, ib pliag no ces wb mus nqa tus phim thoj ces wb mam li thaij qhov chaw peb mus nqa rau nej sawv daws tau saib. Npaj mus saib rau ib pliag no. Tus phim thoj ces yog tus no na, tus phim thoj uas pom tej, tus phim thoj uas wb nqa rau ntawm Pais Xab Nis ces yog tus no na. Nyob rau teb chaws Nplog ces nqa phim thoj ces nqa ib yooj yim li no xwb ib tsoom phooj tsoom ywg. Yog tias nej leej twg muaj kev npa has txog YouTube no los ho sau ntawv tuaj rau kuv tau thiab na. Ntawm no yog Tub Thoj Movie Channel na. Zoo siab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Yog tias muaj qhov mus lab iaj li cas los ib pliag mus tsev mam li ab thiab npais rau nej na. Xws li ntawm no yog thaij tus phooj ywg Mas Naj na. Hnub no wb tau mus nqa laib tus phim thoj uas rau Mas Naj lawm. Xws li yog tias nej ho xav mus txhawb nqa nws thiab no los txhawb nqa nws kuj yog tus tub hu nkauj uas hu tau zoo kawg nkaus na. Es muab koj daim phim thoj tso xwb ntiag seb. Nyob zoo, hnub no tij laug Tub mus nqa rau daim phim thoj, yog phim thoj na, phim thoj, pab noj tsawv thiab. Zoo, nab tas nws zoo no. Xav tias ntshe yuav tsis muaj hnub no. Kuj ua tsaug rau cov phooj ywg uas pab tiv tam thiab pab like kuv cov nkauj thiab uas ntawd thiab pab dej siab rau kuv. Ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg nej ua tsaug rau nej cov uas pab txhawb nqa rau tus phooj ywg Mas Naj thiab. Nws tshooj YouTube yog hu ua Mas Naj, Mas Naj Channel no, nws kuj hu nkauj zoo kawg nkaus thiab. Yog nej tau pom nws daim phim thoj no thiab no nej mus txhawb nqa nws tus YouTube thiab. Ces peb kev nqa tau phim thoj ces yog nqa li no xwb, nws yooj yim li no xwb. Yog ib txhia pheej tias teb chaws Los Tsuas no ua tsis laib li no, cov no yog cov tsis nej cai tsis ntseeg siab tus kheej ces pom peb cov clip video no tag ces tej zaum nej yuav ntseeg nej tus kheej thiab yog. Ces qhov hais tias peb ua mus tsis tau no nws tsis mas qhov tias peb ua tsis tau no, yeej yog tias peb tsis muaj nyiaj nqis peev los mus ua xwb. Ua YouTube yog tias peb muaj nyiaj nqis peev mus ua lawm ces yeej tau xwb, tiam sis mas nyob ntawm tus txawj siv tias coj los mus ua kom tseem ceeb thiaj tau thiab. Tsoom phooj tsoom ywg na, yog peb nqis nyiaj ntau ntau, yog peb tsis paub txog txoj cai YouTube ces peb ua tau, ua tag nyiaj ntau ntau los peb yeej tsis tau nyiaj YouTube thiab. Qhov no yog ib qho muaj teeb meem loj kawg nkaus nyob rau saum huab saum cua uas muaj teeb meem ua ntu zus xws li niaj hnub tam sim no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg, kuv vam thiab cia siab tej zaum nej yuav txhawb nqa kuv mus rau lawm yav tom ntej thiab tej zaum lawm yav tom ntej kuj yuav nqis tes los ua ib co movie ib co nam kom zoo tuaj mus rau peb sawv daws tau saib tau kawm thiab. Xav hais tias tej zaum nej yuav txhawb nqa thiab na ib tsoom phooj tsoom ywg. Tam sim no ces nyiaj YouTube ces nws tsuas tau ib ob puas dollar xwb, yog peb yuav nqis peev los mus ua cov neeg kom loj no ces tej zaum peb yuav tsis tshua muaj nyiaj ua thiab na qhov no na. Ces keej kawg los peb tsuas ua lawm cov thab ntas li peb lub peev xwm ua lawm xwb, vim rau qhov tias peb ua nyiaj rau hauv YouTube, peb noj nyiaj caj YouTube, YouTube xwb no ces nws kuj yog ib qho hais tias nyuaj kawg nkaus nyob rau lub neej tam sim no yom. Ces nws kuj tsis yog tau ntau ntau, tau thab ntas xwb, qhov no ces hais kiag lus rau cov phooj cov ywg es yuav phav thab nas los ua YouTube na, qhov no na. Ces ua ntej tias peb yuav los ua YouTube no, peb zoo xav ua ntej peb yuav muab lawv yam tso pov tseg, qhov no yog ib qho uas hais rau cov niam cov txiv phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Es yog tias qhov twg tsis nkag siab txog ntawm Laj Npus ua YouTube no los nej ho sau ntawv comment tuaj hauv qab nyob rau saum kuv tus YouTube hais tias Tub Thoj Movie Channel. Hais txog ntawm lub program twg nej tsis nkag siab siv lawm, noog tau kuv yuav tuaj qhia rau nej cov phooj cov ywg uas xav toob kas hais tias lub program no siv no no los yam cam pes, necessary, ib yam li hais yam cam pes tuaj qhia los kuv mam li tuaj qhia nyob rau saum fuab saum cua saum kuv tus YouTube tias Tub Thoj Movie no rau peb uas sawv daws tau saib xwb na. Ho yam nej noog uas kuv tsis paub lawm no los kuv ho thov zam txim ntau ntau, tej zaum kuv yuav tuaj qhia rau nej tsis tau thiab, vim rau qhov tias kuv los kuj tsis yog ib tug neeg paub paub thiab, thiab kuv los no los kuv kuj vam ib ce siab tias nej kuj yuav los saib los txhawb nqa, ho cov hais tias los txog es kuv qhia tsis yog lawm no los nej mus saib cov lawv qhia kom yog rau kuv xwb yom, vim rau qhov kuv tsuas paub li qhov uas kuv tuaj qhia rau nej txhua leej txhua tus thiab xwb na. Ces txog kev ua YouTube feem tias ua YouTube no ces kuv kuj ua tau los ntev ntev kawg lawm thiab. Nws kuj yog dhau li ntawm ob peb xyoos los mus lawm thiab, tab sis mas ua YouTube no kuv lub lem los ntau qhab heev na, lub lem los muaj tau ob peb xyoos thaum xub thawj no mas kuv pheej tsis ntseeg hais tias peb kev ua YouTube no uas nws ua tau nyiaj tiag na, yus pheej tsis ntseeg yus kheej na. Yus tsis ntseeg yus tus kheej tias ua cas lawv ua YouTube tau nyiaj, tsam yus ua thiaj phi khauj ntawd los tsis txog yus lauj, thiab tsam YouTube lawv tsis paub yuav them nyiaj rau yus lauj no yus pheej xav. Yus pheej xav li no xwb ces zoo li yus mus tsis tau ib qeb li, yus pheej xav xwb na ces cov phooj ywg lawv twb ua ua ntej lawm ces tam sim no ces lawv cov twb nce mus lawm ib khaab zus lawm ces kuj yog ib qho tias uas yus poob qab thiab na. Kuj tau muaj coob leej ntau tus lawv muaj cov YouTube muag thiab ho muaj cov yuav thiab, tiam sis mas kuv qhia rau nej tias ua ntej nej yuav mus yuav lawv tus YouTube los yuav tsum sib tham kom nkag siab, sib tham kom nkag siab txhais rau qhov kom yus nej cai los yus yuav lawv tus YouTube mas thiaj tsis muaj teeb meem na. Ho nej tsis sib tham nkag siab pom lawv cia li tias yuav muag YouTube xwb yuav ceev ceev los qhov no kuj yog ib qho tias nws tsis tshua zoo thiab. Yus yuav yuav lawv ib tug YouTube los yuav tsum noog paus noog ntsis nrog lawv tham thiab lawv ua ib tug neeg tseem ceeb, yog ib tug neeg tseem ceeb no yus kuj mam li yuav lawv tej YouTube coj los mus ua thiab. Tej zaum mas lawv tsis muaj sij hawm, lawv tsis muaj sij hawm los ua YouTube ces lawv thiaj muab lawv cov YouTube muag xwb na. Qhov tuaj mus yog tsis muaj peev ua YouTube ces kuv qhia rau peb ib tsoom txiv kwv tij neej tsa tias yog tias peb xav tias peb tsis muaj peev peb yuav mus ua no ces tej zaum peb yuav mus tsis tau li na. Uas tsis muab piv txwv rau twg tus YouTube li, nej piv txwv rau kuv tus na, nej mus saib kuv tus seb yog ib ob puas view peb plaub puas view xwb ne. Yog tias yus tsis muaj peev, yus tsis muaj peev yuav nqe peev coj los mus ua YouTube ces yus cov YouTube thiaj mus tsis tau, yus cov qhab view thiaj li uas tsawg tsawg ces qhov hais tias kuv poob qab no ces yog qhov poob qab tias yus tsis muaj peev ces nws kuj yog ib qho tias poob qab qe kawg ces kuv los kuj vam ib ce siab tej zaum nej yuav txhawb txhawb nqa kuv mus rau lawm yav tom ntej tej zaum kuv yuav ua tau ib co movie los ib co action Hmoob tuaj mus rau peb sawv daws tau saib kom zoo saib heev no, no lub hom phiaj mus rau lawm yav tom ntej na ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ces tam sim no kuv kuj yog ib tug thaij nkauj thaij nees heev kawg nkaus thiab ces nws tsis tshua muaj sij hawm yuav vaaj yuav los qhia rau nej ntau ntau zaus. Tej zaum ces mus ua movie, tej zaum ces mus ua liaj ua teb lawm thiab, ho tej zaum ces kuj tuaj tshuab raj rau sawv daws tau mloog ua ke xwb, ces hauj lwm ntau ntau heev no ces tej zaum mus saib nyuj saib twm thiab lauj no ces lub sij hawm uas los ntsib nej no ces muaj tsawg tsawg xwb. Hais txog ntawm peb kev ua YouTube es nej ua ces ua xyoo 2019 no, ho yog tias xyoo 2020 mas kuv kuj tsis paub tias sav lawv yuav vaaj lawv tsab kuas maim li cas tuaj mus ntxiv. Vim rau qhov tias xyoo 2020 no kuv xav lawm tias yog lawv yuav tawm ib tsab kuas maim tshiab no mas lawv yuav tsum tawm tsab kuas maim uas nyuaj tshaj tsab qub lawm na, vim rau qhov hais tias 1000 tus neeg caum thiab 4000 subscriber ces nws twb yog ib qho hais tias cov neeg lawv ua tau yooj yim heev lawm, ces tej zaum lawv kuj yuav pauv mus los kuj muaj thiab na ib tsoom phooj tsoom ywg na, vim rau qhov hais tias neeg ua tau coob heev lawm ces tej zaum lawv yuav pauv lawv lub pheem uas tsab kuas maim saum YouTube saum no mus los kuj muaj. Yog nej leej twg ua los ua thaum xyoo 2019 no es kom sawv daws ua sawv daws tau YouTube yam peb cov Hmoob mas tej nce mus ib khaab os, ib txhia mas lawv xav tias lawv cia lawv ua xwb tsis me kaas qhia lawm tus li no ces cov no ib co tias siab me thiab siab tsis tshua loj txog ntawm phab kev ua YouTube ces tej zaum cov no mus tsis tau deb os, tias qaij dub no. Cov no ces tej zaum kuv qhia ncaj kiag tias yeej mus tsis txog twg na. Ces peb kev ua movie ua no los nej xav nrog peb ua neem los tau, sau ntawv comment tuaj mus rau ntawm kuv tus YouTube tias Tub Thoj Movie no los yog tias comment tuaj mus rau ntawm uas kuv tus Facebook uas hu hais tias Tub Thoj Yees Neem no na. Ces tus YouTube thiab tus Facebook no ces kuv yeej siv tais tua ntawd na ib tsoom phooj tsoom ywg, yog nej nyiam ua neem ua movie cov ntxhais na, txheeb xeeb ntxhais cov ntxhais na, cov ntxhais nej xav tuaj ua me neem ua neem ej los tuaj ua rau peb tau na. Peb kev ua neem peb tsis yog ua cov neem uas liam es yog nkag tov fab cov neem no peb hab ntev khaj no peb yuav tsis ua vim rau qhov tias tam sim no txoj cai YouTube lawv ua txhaum cai loj heev txog ntawm phab ua cov neem zoo no ces peb kuj yuav tau muab tso tseg qhov tias ua cov neem zoo no. Leej twg ua los tso tseg na ces peb yuav ua cov movie kom zoo, cov action kom zoo xwb. Ces peb kev txais, txais tej tub ntxhais hluas tuaj ua neem no peb xav tau yob tug thiab. Peb kuj tsis yog txais dawb dawb na, tuaj yeej muaj dej siab me me aiv thiab rau uas ib tsoom tuaj nrog peb ua movie thiab ho cov txiv neej, cov xav tias tuaj sib pab no los kuj tuaj thiab. Peb kuj tseem zoo siab tos txais txhua leej txhua tus yuav tuaj nrog peb ua movie nyob rau uas lub neej tam sim no na. Ces qhia no rau ib tsoom phooj tsoom ywg, txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas pom kuv nyob rau sij hawm tam sim no yog kuv kuj yog ib tug neeg uas nyiam tas lub thiab nyiam uas khaub tau txhua dab li na. Ua nam tas luv los ua tau, ua movie tu siab los ua tau, ces txhua cov movie dab tau ua xwb vim rau qhov tais caus heev na. Movie dab mas yog muab cov laus ua mas peb thiaj ua tau thiab yom, cov no thiaj li ok thiab. Yog peb cov thav mab dais no xwb ces peb kuj ua tsis laib thiab no ces tshaj tawm ntawd rau ib tsoom txiv neej tsa txhua leej txhua tus, yog tias qhov twg tsis zoo tsis nkag siab los yeej meem comment sau ntawv hauv qab tuaj, kuv Tub Thoj Movie muaj lus los ntsib nej li no xwb txhua leej txhua tus. Thov ua tsaug ntau rau nej na.